kọ ẹjẹ́ ayé àbàràkà délé Olúyọ̀lé ní kí a mọ́ sá ọmọ Ìbàdàn Mèsì ọgọ́ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀lé ọmọ àjòrò sùn ọmọ àjẹ̀gbín yóò ọmọ àfikàrà ń fọ́rin mu Ìbàdàn oníbànìṣọ̀rẹ́ àìlọ́sógun ìjà ìgboro níjà Ìbàdàn àgbọ̀sásá ogun má ṣe sá agbáyàyà ogun má ṣe yà ni wọ́n ń kíyìn nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ òkè gúlútú igbó tá a ti ń bá Àsàbàrí igbó sùúrù tí bàbá yín ti ń bolókun olókun òní kéré Àsàbàrí òní kọjá ìjọba dìjọ́ ìjàjájọ sáré pa Àsàbàrí bó bá dìjọ́ eré ẹjájọ sáré polókun àgbò dúdú ni bàbá yín fi ń bá Àsàbàrí ewúrẹ́ dúdú ni bàbá yín fi ń bolókun màrímà àkọ́gun Ìbàdàn ìlú òjò ìlú àjàyí ìlú ìbíkúnlé ìlú ògúnmọ́lá olódògbò kẹ̀rí lójú ogun owó kẹ́ńbẹ̀rẹ̀ bí ìjà ńbàgbàlá ògúnmọ́lá jòkó bàbá ẹlòmíì lọ o ẹ̀yin lọ́mọ arólú owó ọlágbìn àrà ògbójò ṣọ̀gbọ́n yọ kéńké mi òòjọ́ tọ́yá